Io direi di andare a Bostitto Bisunto Ma io direi di andare a casa mia Che sarebbe Putrido Pantano ragazzi se nel caso voi non lo sapesse No, no, il laboratorio della ladrina Non era, non era, non era, non era crocivè del cialfame Minchia, mi sono scordato dove cazzo era caldo E tu invece Antonio vivi nella città del pomodoro? Io finissero un po' vedere O nel condotto confuso C'è, I'm seeing the other way I'm seeing the other way I'm seeing... Oh che basso, scusate Allora, io ragazzi ne ho conosciute di persone stronze Ma come Gold, veramente Ah, è vero, cioè è pazzesco Ma perché? Perché non ti dico di me? Se sto stronzo viene a prendere la mia casa Oh no eh, guarda che a te ero prima io bastardo Guarda che a te ero prima io eh Non fare la pantecana Ok Raga! Vabbè regà Va bene, me ne vado Va bene No! No! È vicino a San Antonio Saga, chi è il primo a morire? Scusate Eh, bici! Cosa pensavi di fare? Alta, per favore! Chi è il primo a morire? Vai, andiamo da lui Andiamo da lui Andiamo da lui Andiamo a salvargli il culo Non sono morto No ma mi stai animando Vabbè tranquillo Non sono morto Mi ha atterrato Tutti da noi E ce l'abbiamo fatto Potto morire il conto a terra Facciatevi Aspetta c'era una doppietta Me la puoi dare? Se ce l'hai No, non ce l'ho Doppietta, no Aspetta Fammi vendere qualche cosa qui Io ho 30 di vita 30 di vita Dai, bici Dai Grazie Grazie Ma potevi anche lasciarmi il pompa No Oh, Draken C'è gente sopra di voi C'è gente sopra di voi Sul tetto Baccheri ci penso io Baccheri ci penso io Sono proprio sul tetto Sopra di voi Sono materiali Boss è qua sotto Arriva dalle scale Dalle scale Se mi ammazzava Quel bastardo Ragazzi sono sceso giù Qualcuno che mi resti giù Io ti avrei rinimato Ti prego Grazie Se ci fossi tu qui Hai fatto delle scale Perché così almeno se arriva qualcuno Possa salire sulla scala E fare un bel 36 Vai va Ah, però Però ho se lo metto di vita Facendo così Grazie Avete delle belle Ce l'ho io Tenete Buona lì Grazie Dammi Vieni Spazio che sento sparare qua vicino Stronzo di gordo Grazie Basta Raga ho due colpi di pompa Bravo Ma come si chiama Anch'io ce l'ho due Grazie Se virebbero alcune munizioni Ma ragazzi potete fare due pompa a vicenda Esatto Andavo a farmi una pompa Se la stavi facendo prima Qua c'è una slurpa Vabbè ve la porto io Dai a Antonio Dai a Antonio Ma devo far forza Allora Mi potente sono più bravo quindi Grazie Sarà perché ti amo No No Lo sapevo che lo facevi A me cazzo Ragazzi avete munizioni medie C'è per aeree Non credi di sto a chiedermi un po' troppo Allora Ascoltate Non è che qua E' più iscritti Per il buffone No No Si comunque ce l'ho io Vieni qua Non confondiamo merda per cioccolato Però a me è di qui sopra E ho sentito degli spazi Ragazzi Andiamo a spiagge snob No Andiamo in questa fabbrica Qui dove ho messo il segnalino Nella mappa E lo facciamo in grande stile Grazie Andò dai vieni qua Andiamo avanti e tirala Grazie Tirala Dai già l'ho tirato E non ho finito Ma vedi che si scema andò Vedi che si è proprio sfigato Grazie C'è solo uno Oh Che è stato No ma io sto lontano Guarda che bovando Ma perché Antonio è lontano Ho puttli da pantano Oh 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 Rompiamo qua Guarda Antonio come è fiero Che va avanti Guarda come è fiero Ma io Io Perché lo dico Perché mentre stai parlando Lo dici Sepe più a bassa voce Come se non vorresti farti sentire C'è un cazzo Ha neccolato tutto Dai che pale Mi serve un munizio di pompa Ho due colpi E' un pompa blu E' un pompa C'è un cazzo Neanche C'è un cazzo Da nessuna parte Che paga Oh mio dio Oh mio dio Mi sto pagato Ragazzi Però non hanno esplodato bene C'è un armatore Ragazzi aiuto Ragazzi è un pompa blu qua Che è che lo vuole Ragazzi sto sull'altra ledda Mi sto pagato Mi sto pagato Andai a distruggere che ti banano Eh esatto Lo fatti intrecciare T'alpetto a verde Ehvi tu hai il pompa blu Dove Vabbè te lo porto io Fa il cretino sull'altanera Quando l'ho visto sta cosa Ciao Evi Ciao No Non Cazzo se abbiamo gli spacciatori Nei carceri Miseria sana Neè Vabbè Abbiamo detto Quei messicani Plata o plomo Tu sei messi Plata o plomo Plata o plomo Non era così Plata o plomo Che cazzo ho detto Io andò Plata o plomo No Plomo Ragazzi scrivete nei commenti Hashtag barbabito E mi raccomando E mi raccomando Non passate in descrizione Perché non metterò mai il loro canale In descrizione Mi raccomando Oh bravo Bene Ragazzi Iscrivetevi Numerosi Ma no Ragazzi In numerosi Il domande Per il tito No dai ragazzi passateci che sono le morti di fa Ragazzi No Ragazzi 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 Scusate Secondo Guardate A sinistra Che cazzo È quella scala Megagalattica Che va sul cazzo Del nulla Chi è Qualcuno Qualcuno ha avuto Un atto suicida Il cazzo Del nulla Però è bellissimo Quella Te la devo concedere Quella è veramente Bello A partita Ma veramente Non c'è nessuno Nel fatto Siamo sempre qua Stiamo uscendo Tutti quanti sono passati Tutti quanti sono passati Ma che cazzo No fermati No No Mamma mia No Ok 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 c'è qualcuno Sparalo Sì è morto il cane Adesso Sì adesso Non si apre Lo pusho Lo pusho Lo pusho Dove vai Dick perché Da Ah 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 Dick Non fanno Dick Ah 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 Ma dopo pensavo Che era vero Ricordo di me Mi sono una paura Ma ce l'hai fatto Dick Che so C'è tutto sto frasino Era uno solo Un cieco Cioè vai dio ma vi rendete conto Sì Intanto mi sono preso uno scar Pure io vai dio Allora Chi vuole un cecchino col mirino Porca la puttana Oh Dio Chi è stato Eh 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 L'altra parte Eh appunto Thanks Oh ma Evil mi da tutto E poi dovrei sponsorizzare voi Ma ce l'hai un canale Evil Ma che pa Ma perché fai video con loro Dai mi si è buggato il coso Ma mi si è buggato Regà Regà Non ho un cazzo in mano Ragazzi Non ho nulla Aiuto Ragazzi aiutatemi Regà Non posso fare Ragazzi Non posso fare nulla Eh non posso Ma zio paperone Ok ok Ce l'ho fatta Porca troia Gioco di merda Fatto dai cinesi Oh Ha tirato uno Te l'avete la jump Ecco bravi Lasciatemi questo cecchio Che così inizio a romperli un po' il cazzo Vai Minchia un colpo mi avete lasciato Ragazzi Dobbiamo andare in safe Ragazzi Dobbiamo andare in safe Sì ma mi si sta buggando sempre Il cazzo dell'inventario Ma porca troia Eh vai Sparo il cazzo del niente Sparo Vai vai Poco di tua pressione Vai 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 A buco A buco Potevate fare anche Doppio strato Eh miseria santa Il po' Ma non stringere Che appanto Corro Come un bambuino Ah va boh Ah va boh Sono troppo forte raga Raga ma la safe è qua dietro eh No vado Raga Sono morto Vado Sono morto Chi è Oddio No la ragazza dobbiamo andare Oddio Oddio Dobbiamo andarcene Hanno distrutto il ponte Occhio eh Ma non è vero Corri Oddio Abbiamo perso un tizio Abbiamo perso un ombile guarito In totale Io ho nove munizioni Per lo scar Quindi ragazzi C'è gente Davanti a me Ho ucciso Ha preferito buttarsi di sotto Sto pezzo di merda A morire di sotto Sto cesso Bidone È morto È morto È a terra Tranquillo Lasciatelo lì Mi sape munizioni medie raga Ve lo giuro Ho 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 trovato un altro 800 Però come salgo Andrò costruisci Ti prego Andrò costruisci Aspetta Un altro è andato Sto facendo delle cose Un altro è andato Dai ragazzi uccidete Sono lì sotto Che ci vuole a costruire Aspetta Lì Andrò Alla tua destra Andrò Alla tua destra Sono lì Andrò Ok ottimo Non stanno lì Eh ragazzi Mi sono dei colpi del cecchino Ragazzi mi sono colpi del cecchino Ragazzi mi sono Ragazzi Ditemi che avete dei colpi del cecchino Ragazzi davanti a me Ragazzi davanti a me Ragazzi davanti a me Aspetta Drake non puoi stare Non puoi stare Drake non ho munizioni Vabbè allora te le procuro Le munizioni Uccidendo tutti questi Baccher Baccher Ci sono ragazzi Ci sono Andiamo andiamo da Drake Andiamo da Drake Don't worry Sto arrivando ragazzi Sto arrivando Occhio occhio Costruisci Drake Una terra Regà Che cazzo succede Regà Oddio Ho laggato Ho laggato Oddio ho laggato Stavo laggando da fare schifo Ok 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 Regà Regà gli ho lanciato la bomba ballerina Mi è cresciato praticamente il gioco Cazzo di bomba di merda Eh io Eh laggando però Grande zio ci hai salvato Sì ma è arrivato in ritardo Quella cazzo di granata Da quanto la laggavo Grazie Lancia granate Oh quello è mio C'è un miracolo lì con lancia granate Dov'è Allora regà Questa è l'informazione che vi devo dare Ho un cazzo di colpi per il cecchino Ho un cazzo di colpi per lo scar Quindi Se avete per favore un qualcosa Ma mini shield raga Cotidiana Puttà quanti cazzo di colpi avevi Quanti colpi avevi Oh c'è un'altra bomba ballerina Eh niente alla fine allora Ma do ragazzi Il cecchino L'ho là in alto a nord est Regalo due bombe ballerina ancora Regale Eh munizioni Emane Rega munizioni media Vi prego munizioni media Non ho colpito lo scar Please Non ce ne ho Non ce ne ho Dei Ma io veramente Evi io ti spero Vuoi venire nel mio canale Che Quando vuoi Ho caduto io Ho finito Ragazzi Ok avvi Atterrata uno Ok pusciamo Vai vai Non è mille granate Faccio posso Ok ottimo No raga mi uccide Mi uccide Ok Atterra Ok Guarda che devo ricaricare Porca troia No No Cazzo mi ha disciottato da fare schifo Mica l'hanno anche ucciso Ma quanta gente c'era lì sopra No non ci credo No non ci credo Mica c'era un altro team Ma quanta cazzo gente ha che si sta scontrando lì so Eh ma raga ma sapete cosa Non avevamo shield Cioè abbiamo avuto una sfiga Vabbò Quei ragazzi spero che questo video ci piacere Ringrazio Evil per tutta la roba che mi ha concesso Praticamente è una cazzo di armeria vivente E niente E lascio ovviamente il link del canale di questi tre fringuelli in descrizione E niente Salutato Thank you so much Bella Bella Bella